Mawlaking lawk rai nga ai, Mawlaking mare hpung kata, nang Wa Karai Kasang hte kamsham tsawra ai Hkristan dinghku dum nta masha ni, law law ndai kaw lungseng htu let wa nga, wa shinggyi wa nga ai hta e, Karai Kasang hte nawku daw jau ai, Karai Kasang hta hpawng chyum ai, Karai Kasang hta hkum mang lawm ai hte, magam lingam hpe galaw lu ga matu, anhte ani ndai Mawlaking mare kaw e, dai ni, Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung langai mi, anhte tsap sa wa lu u ga matu, anhte yaw shadawng shada let, kamsham ai hpung sha ni, kashu kasha ni, yawng hpyi hkum chye nna, ndai kaw sasana magam bungli, Yesu Hkristu a bungli hpe galaw nga ga re, dai hpang mung anhte ndai Mawlaking mare kaw e, Maset jawng, ECCD jawng ngu ai hpe dai ni anhte hpaw sa wa lu na matu dai hpang gaw, anhte ndai shara Karai Kasang jaw ya lamu ga, Karai Kasang jaw ya chyinghput htingra, ndai shara kaw e, ndai ECCD jawng hpe hpaw lu na u ga matu, dai hpang anhte dum nta ga hkaw gam na, shadaw sharawt na matu hkyen nga ga re, Karai Kasang Wa e. Ndai magam bungli mahkra Karai Kasang lata kaw akyu hpyi ap da ga ai law. Karai Kasang na a chyoi pra Wenyi up hkang nna, ndai magam bungli hpe na a kashu kasha ni galaw sa wa lu u ga, gaw gap sa wa lu u ga, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte hta ra rawng gawng kya ai n-hku n tsup ai yubak mara mahkra hpe mung Karai Kasang, shan hpung ya rawt dai kau ya rit. Hpyi nem ga re, shing nna, ndai Mawlaking kaw nga ai, nang hpe tsawra, nang Wa Karai Kasang hpe tsawra kamsham nga ai, Hkristan dum nta masha ni, dinghku masha ni, komiti ni, ndai hku na, Karai Kasang, nang Madu Yesu Hkristu a sasana bungli hpe ndai htum, myi man hkrum let galaw lu ga ai majaw, chyeju kaba shakawn.